No yog peb lub zog Phas Dlej, lub zog Nyoj Qha nyob rau Moos Noov Hem no na. Lub Phas Dlej no yog lub Phas Dlej yawm Paj Neeb ua tus tsim na, tus cob khoom los yog tus tswv cuab nyob hauv no. Tab sis tam sim no yawm Paj Neeb moog rau teb chaws Amelikas lawm ces tsis muaj leej twg lawm. Tam sim no muaj rau cov nam txiv pej xeem nyob hauv no ua tus kaav, tus saib xyuas tab sis tsis muaj tshua muaj ntseg na. Lub zog no nyob tau ntev kawg nkaus lawm. Nws kuj yog ib lub zog txwj zog laug nyob tau puas xyoo 75 lug txug tav no lawm. Lub tsev no na kuv coj mej mus saib ib tug peb hu ua yawg laus na. Nws tau muaj ib tug kab mob hu ua poj dooj qhob no yom. Ces kuv ho coj mej mus saib na, lub tsev no nws nyob rau hauv tsev. Es muaj dab tsi ib plag kuv mam tham rau mej saib na, es seb nws ho mob li cas. Kwv, koj lub npe hu li cas? Pov los Hmoob xeem tsi? Los, koj mob poj dooj qhob no, koj mob tau tsawg xyoo no na? Kuv twb mob tau 15 xyoo kiag lawm ntag na. Koj sim muab koj cov tes cov taw es muab poj dooj qhob no rau kuv saib. No nuav na, leej twg pum tau cov poj dooj qhob no na, yog khu tau no los ho lug paab tug no, no yog peb tug txiv kwj nyob rau Noov Hem los yog nyob rau lub zog Nyoj Qha. Nws kuj mob tau ntev no, poj dooj qhob nws mob li no raws li mej pum no na. Ces cov ko taw li no na, cov nws mob poj dooj qhob li mej pum no na, saib leej twg khu tau los ho li paab qha hab kuv coj lug khu rau tus txiv kwj no kom nws zoo. Tsam no ces tus txiv kwj no nws kuj yog ib tug phaj nas ngas hab na, ua hauj lwm nyob rau, koj ua hauj lwm nyob rau qhov twg kwj? Ua tau tsawg xyoo los? Rau xyoo lawm yom. Ces txij li mob poj dooj qhob no ces koj tsis moog li tias? Ces koj cia tsis moog hauj lwm li xwb tias? Ces li mej pum no na, leej twg paab tau no los ho los paab qha hab seb lub tswv yim li cas, paab khu seb yam poj dooj qhob no yog nws ua cas khu laib. Ces leej twg pum los leej twg muaj lub tswv yim los lug paab has rau kuv kuv coj mus qha nws na. Ces txhais ko taw ces mob poj dooj qhob ces yeej zoo li nuav li xwb no na. Yeej zoo li nuav li mej pum nuav no na, txhais ko taw yog mob poj dooj qhob. Peb lus Moob ces hu ua mob yag tes yag taw no tias, sis lus Nplog mob poj dooj qhob no, mob ko taw vwm na yog lus Moob tas tas yom. Ces leej twg pum ho mov tshua no los ho donation los paab nws na. Muaj dab tsi leej twg paub yaam tshuaj dab tsi zoo los yog muaj paub has tas lub hoo mom twg nws muaj cuab kav yuav khu tau tus mob no los ho qha coj tus txiv kwj no coj mus khu na. No yog peb tus txiv kwj Hmoob Thoj nyob rau zog Noov Hem Nyoj Qha no na. Qhwv tshuaj rau ces nws cia li o li no tuaj ces sab tej no yuav qhwv ob pob tshuaj rau, qhwv ob pob tshuaj rau ces nws cia li o li ntawd tuaj na. Cuag txim tau leeb kuv li yom. Es qhwv tshuaj ntshe nws txhum los yog nws ua cas laij los? Cov pob no tawg, cov pob no pais. Muab cov tshuaj pub ntawd qhwv ces nws mob, qhwv ces nws mob heev, mob ces mam zoo na. Nws no nws mus laij cov pob no ces kuv cov pob no nws tawm tuaj. Ces muab kiag cov tshuaj no tau 20 hnub no ntej kuv ces yog nws pais tuaj tag ces mam li zoo. Txhob txaj no. Tej zag yuav zoo li ntawd cov tshuaj no yog. Ces haus kawg cov tshuaj no ces mob heev heev yuav tuag li. Ho yog tas tsum kawg cov tshuaj no tsis haus li kws ib hnub ob hnub ces nws zoo zog lawm. Ho yog haus kawg cov tshuaj no rau ces ib li kws ib hnub tej os ob hnub tej hab qhwv kawg cov tshuaj ib hnub ob hnub tej ces nws mob nws yuav tuag li. Mob qhwv tau peb lub no tes zoo kuv tis no txhav tag. Yog, yog lawm thaum nws o tuaj ces tej tawv nqaij su tag tuaj ces txhav tag hab tes txhob qhwv tseg li ib ob hnub seb muaj a kas dab tsi phem. Tej no los nws tsis tau muaj hab, peb qhwv tshuaj ces nws cia o no tuaj. Es cov dlawb dlawb ko, cov dlawb dlawb no tes nws yeej muaj na. Yeej muaj yom. Cov dlawb dlawb no nws yeej muaj los ho cov o o li no na, o li no ces nws tsis tau o li os ces peb qhwv tshuaj rau ces nws mam sawv yom. Nws mam sawv tuaj. Ces ib yam phab nyaj kuj txaus ntshai kawg yom no. No ces, ces lub tsev no, lub tsev no yog tus kwj, peb hu kwj Pov na tus no na. Yog yuav peb tug phauj Moob Yaaj ces peb muab hu kwj Pov, Moob Thoj nyob no. Nyob ntawm no no yog peb lub zog nyob qha pas taab kuv thaij mej pum pas taab no na. Ces yog leej twg ho paab tau li cas no los ho paab na, tus kwj no kuj mob hnyav kawg nkaus lawm na. Ok.